Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Joj, za dijake pa nimam nobenega darila. Ne skrbite, gospod Božiček, saj se bo že rešilo. Božiček, kaj pa ta knjiga? Zelo mi je zanimiva. Ampak ne, pa to ni v redu, ne morem jim podariti tega. Kaj pa ta knjiga? Kaj pa to? Ne morem jim tega dati. Moram jim podariti nekaj drugega.